Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lencung tlang China lunglawm in kan in don hna. July neng ah zanlei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Thonghnih 22 May thla le June thla kahdohnak kong he pehtlai in CNO cathanh, Chin ramkulh runvennak phu Chin ralkap lei in Chin ramkulh Falam peng Kale peng hna ah sac ralhrang pawl he May thla le June thla chung kahdohnak hi Vui 11 a chuak i sac ralhrang lei in minung 66 an thi. Chin runvengtu ralkap CNDF lei in minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung pali hliamhma an tuar tiah an langhter. Thlapa thlahnih chung kahdohnak zongah hin sac lei nih mipi inn le lo hna cu an khangh i mah an khanghmi inn le lo a zapi hin inn 30 le inn riat a si tiah an langhter. Chin ramkulh chungah sac ralhrang pawl nih vanlawng an hmanmi cungah ICNCC nih sualphawtnak an tuah. Mindat peng khuate cheukhat ah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuahmi cungah ICNCC nih fakpi in sualphawtnak le duhlonak an langhter. Mindat peng ah a ummi Chet le Suntawng khua hna ah sac ralkap nih July nihnih ni ah vanlawng in bomb an thlak caah Chin miphun minung pathum an nunnak a liam i tampi hliamhma an tuarnak kong he pehtlai in ICNCC nih cun atu bantukin duhlonak cathanh an chuah hi a si. Chin miphun hna umnak khuate ah vanlawng in kahdohnak an tuah hi sac nih Chin miphun cungah raltuknak le sualnak nganpi an buar a si tiah an langhter. Chin ramkulh telh in tlangcung hriamtlai phu le nelrawn mipi hna sinah atu bantukin vanlawng hmang le thazaang tampi in kahdohnak an tuah ruangah hin ṭhatnak zeihmanh a chuahpi lai lo. Sac cungah tlangcung miphun hna huatnak tu a karh chinchin tiah ICNCC nih cun an langhter chih. Thailand ram ah COVID zawtnak zarhkhat chung lawngah minung tinghnih le thongsarih hna an karh. Thailand ram Bangkok hmunhma chungah a ummi ramkulh hna ah khualtlawng le michokhan an tam caah COVID-19 zawtnak hi a karh ngaingai tiah theih a si. Mah COVID zawtnak hi a fak cu a fak ngai lo nain cuap lei tu cu a rawk ngaingai tiah zawtnak lei tawlreltu nih cun an chim. An thanh dan ahcun June ni 26 ni in July ni hnih ni tiang zarhkhat chung lawngah hin COVID zawtnak ruangah a dang doh in chiah in a ummi hna hi minung ting hnih le thong sarih an si i mah hlan deuh zarh ah hin ting khat le thong sawm kua le thong hra an si i a karh ngaingai tiah July nili ni ah cun an thanh. COVID-19 zawtnak ruangah hin a thimi zong an um i June ni 26 ni in July ni hnih ni tiang zarhkhat chungah a thimi hna hi minung 106 an si i a luan ciami zarh deuh ah khan a thimi hna hi 161 an si. Zawtnak cu a karh chin ko nain a thimi beltu hi an tlawm deuh tiah theih a si. Mah a thimi hna hi tarnu tarpa an si hna. A hlan ah zawtnak a rak ngeimi zong an si hna. A thimi lakah hin zatuak ah sawmnga hi cu COVID zawtnak runvennak sii aa chunh lomi an si tiah an langhter chih. Kaya ram siangngakchia za ah 90 hi sac nih onmi sianginn ah an kai lo. Karen ram siangngakchia za ah 90 leng hi 2022 2023 cacawn kum ah sac nih onmi sianginn ah an ap hna lo tiah Karen fimcawnnak zung nih cun July nihnih ni ah an thanh. Cucaah Kaya ram fimcawnnak cu pehzulh in a kal khawh nakhnga Karen ram fimcawnnak zung le KSCC fimcawnnak phu hna nih khuanu khuapa sianginn cachimtu tel in rianngeitu pawl hna he caan karlak mipi hrambunh fimcawnnak on a si tiah an thanh. Federal Democracy he aa tlak lomi cawnnak pawl kha kaltak in history le social pawl chimhchih a si lai tiah Karenni fimcawnnak zung nih cun an thanh. Caan karlak mipi hrambunh fimcawnnak caah semester pahnih aa tel lai i 2022 2023 thawk in mah holh tein cacawnnak MBT, BLE hman a si lai tiah an thanh. Milu tingthum a umnak Kaya ram ah hin hramhram in uknak lak a si hnuah a chuakmi kahdohnak ruangah ralzaam dirhmun in a phanmi hna hi minung tinghnih leng an um tiah Karen mi bawmchantu phu nih cun an thanh. Kawlin peng ah sianginn cachim ṭafar minung pahnih hna cu an thah hna. Sagaing ramṭhen Kawlin peng ah a ummi sianginn ah cachimtu unau pahnih ṭafar hna cu July ni thum zinglei suimilam 10 hrawngah hriamtlai phu minung 20 hna nih an tlaih hna tiah theih a si. Mah an tlaihmi hna hi an inn ah an um lio a si i an inn chungah luhhnawh in an va tlaih hna hi a si. Cun an hruai hna i an khua hi mengkhat hrawng aa hlatnak hmun ah an va thah hna tiah thawng kan theih tiah tualchung mi nih cun an chim. Sac ralhrang pawl nih CDM saya pakhat tel in khuami minung pali an tlaih hna. Thazaang zakhat tluk sac ralhrang pawl Hubing peng ah sakhan ser in khua a sami hna nih Hubin peng Ngaman khua ah lut in July nali zanlei suimilam pakhat hrawngah CDM saya pakhat tel in khuami minung pali hna cu an tlaih hna tiah theih a si. PDF he pehtlaihnak nan ngei tiah an tlaih hna hi a si i an kut le ke ṭem in CD an ṭem hna. CDM saya pakhat le bang cu an tuahto ning a fak, a nunnak ca zongah ṭihnung a si tiah khuachung i ummi hna nih cun an chim. Mah lawng hi si loin a luan ciami ni le caan zongah khan Ngaman khuami hna hi sac ralhrang pawl nih a kan tlaih lengmang tiah an chim fawn. Nattale le Minhmuh hrawngah ralhrang ralkap pawl hna le ralhrang mawṭaw hluan hna cu tualchung hriamtlai phu pawl hna nih an kah hna i ralhrang minung pariat an thi. Mandalay ramṭhen Myattaya peng Pantale tlang le Cahsele khua pawng hrawng bomb fimtawl dingah a rami sac ralhrang minung 20 tluk hna cu July nali chun suimilam 12 le minute 40 hrawngah Nasu Me Auh Ṭawlhaingyi phu pawl hna nih bomb an puah hnawh hna i minung panga an thi tiah Nasu Me Auh Ṭawlhaingyi phu hna nih cun an thanh. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sakan ramṭhen Mimhmuh peng ah ralhrang mawṭaw hluan pakhat cu tualchung hriamtlai phu hna nih July nali zanlei zan suimilam 9 le minute 5 10 hrawngah bomb an puah hnawh hna i ralhrang minung pathum an thi i tam tak hliamhma an tuar tiah Mimhmu Revolution Force MNRF nih cun cathanh an chuah. Kawkrai Myawaddy Asia lam Mumuyi zung pawngah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu CCC phu pawl hna nih an kah hna i ralhrang minung pathum an thi. Kayin ramkulh Kawkrai Myawaddy Asia lam KNU Battalion Yiyung Kaih sakhan a chiah i a ummi ralhrang pawl hna cu CCC a phoih pawl hna nih July nanga zinglei suimilam 6 hrawngah an kah hna i ralhrang minung pathum an thi tiah theih a si. Kahdohnak hi zinglei suimilam 6 hrawngah i thawk in suimilam 8 le a cheu tiang hrawng a rau i kei a hngakmi ralhrang pawl hna cu sniper in an kah hna hi a si i ralhrang minung pathum an thi tiah PDF thawngfiang theitu nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. A luan ciami June 30 ni zongah khan Maka hmun ṭhiamṭhiam ah hin ralhrang pawl hna cu an rak kah hna i ralhrang minung panga an rak thi. Ralhrang pawl nih ruahlopi in vanlawng in an kah hna caah AA chungtel minung paruk an nunnak a liam. July nali chun suimilam 12 le minute 25 hrawngah Myanmar Thai ramri Kayin ramkulh KNLA Battalion 5 ram chungah a ummi AA sakhan pakhat cu ralhrang pawl nih vanlawng in ruahlopi in an rak kah hna caah AA chungtel ralkap minung paruk an nunnak a liam tiah July nanga ni ah AA lei biachimnak nawl ngeitu U Khan Tu Khah nih cun Western News ah a chim. Mah ralhrang pawl nih hin maka hrawnghrang ah hin zeihmanh kahdohnak zong um loin ralhrang pawl nih hin timh ciammam le ruahmi tampi ngeih buin maka AA sakhan hi an rak kah a si ko tiah a chim chih. A luan ciami 2014 November ni 19 ni lio zongah khan Kachin ramkulh Laya ah on a simi KIA Bulong Tingṭan sianginn cu ralhrang pawl nih rak kah ruangah Bulong minung 23 an nunnak a rak liam. Mah bulawng minung 23 nunnak a rak liammi hna hi Taing Amyota Luanhmayi Tatmadaw TNLA chungin minung 11, Yakhan Tatdaw AA chungin minung pariat, Chin Amyota Tat U CNF chungin minung pahnih hna le Myanmar Nangan Saya Cawngtamia Democratic Tat U ABSDF in minung pahnih hna an rak si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dih.